asin sa indo mga tugang ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng asin santos, asin sa indo mga tugang na ako hindi pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherat malagod sa tuan Diyos na makakamanasin pakapatawadan sa itong mga kasalan. Naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marhay ang buot, inuumaw mi ka, rinorok kiyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, bulikan takula mong kamurawayan. Kagurangnan ng Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo. Kagurangnan ng Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka nama, kay raki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan rog halang tao Hesu Kristo. Kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawain kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asinwarasan sa mga nagahagad na daing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, na kagibo asin kagsakop, baguhon ang mga linalang asin mga binago, padanayon, huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. Sa enot na babasahon, kita gabos iniimbitaran na magrani sa Diyos, asin akuon ang biyaya ning daing bayad. Ini sarong imbitasyon sa tunay na kaugmahan na siya sana ang makakatao. Hinayugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, madya, kamugabos na napapaha, uya ang tubig, madya, kamo na mayo nin kwarta, bakal asin kakan. Madya, bakal kamo nin arak sa kagatas, alagad mayo ini nin bayan. Ta daw ta inuubos nindo, an sa indong kwarta para sa dai nakakabasog. Ta daw ta inuubos nindo, an sa indong tandan, asin padagos pa kamong nagugutom. Dangugan nindo ako, asin gibuha an sasabihon ko. Dangan mananamita nindo, an pinakamarahay sa gabos na kakanon. Paghinanyog kamo, sa kong banwaan, asin dumulo kamo sako. Madya kamo sako, asin magkakaigwanin kapanuan an sa indong buhay. Magibo ako sa indo nintipan na daing kataposan, asin itatao ko sa indo an mga bendisyon na ipinanuga ko ki David. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kang kamot kang kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin maheherakon ang kagurangnan. Maluway sa pag-anggot asin dakula ang karahayan buot. Marhay ang kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kang kamot kang kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa indanin kakanon, sa itinalaan na panahon.
Binubuksan mo an sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay, ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kang kamot kang kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nagaapod sa iya, sa gabos na nagaapod sa iya sa katotoohan. Pinapakakan kita kang kamot kang kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Si San Pablo nagpahayag na daing anuman na makakasuhay sa sato sa pagkamuot ng Diyos. Ini pagpagirumdom na sa tahaw kang mga lain-lain na kadipisilan, kita magdadanay, huli kang sa iyang dayaday na pagkamuot. Lugod magsarig kita, huli ta kita namumuotan ng Diyos. Hinanyugon niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang makakapasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaditan, o kadipisilan, o pagsakit, o kagutuman, o kaya kadukhaan, o pag-alaman, o kagadanan, dai. Ang gabos na ini madadaog ta, huli kay Kristo na namuot sa to. Huli ta ako minatubod, na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyana, ang mga maabot pa, ang mga kapangyarihan, ang kahalangkawan, ang kaharuman, o an anuman na linalang da ipwedeng makapasuhay sa to sa pagkamuot ng Diyos na yaon kay Kristo Jesus na sa tong kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrupyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan maaraman ni Jesus ang nangyari kay Juan, naglunad siya sa sarong sakayan, pasiring sa sarong lugar na siblag sa mga tawo. Alagad kan maaraman ini kan mga tawo, nagralakaw sinda, hali sa mga banwaan, asin sinundan ninda si Jesus. Paglusad ni Jesus sa sakayan, nahiling niya ang kadakol na tawo, naherak siya sa inda, asin binulong niya ang mga naghihelang sa kaibahan ninda. Kan banggina, nagdulok sa iya ang mga disipulo dangan nagsabi, banggina, asin harayo ang lugar na ini. Subulan na ang mga tawo tanganing magbakal nin makakakan ninda. Nagsabi si Jesus, dahil nakaipuhan na maghali pa sinda. Tawan nindo sinda nin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwasa na kita nin 5 tinapay sa kaduwang sirap. Darahan nindo sako,
Ang sabi ni Jesus. Pinagbutan niyang magturukaw ang mga tao sa duot, dangan kinuan niya ang 5 tinapay saka ang 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit, asin nagpasalamat. Binaraat niya ang mga tinapay, saka itinao sa mga disipulo. Dangan itinao man kan mga disipulo sa mga tao. Nagkarakan ang gabos, asin nagkabarasog. Pakatapos, tiniripon kan mga disipulo ang mga natada, asin 12 basket pa ang napano. May 5,000 lalaki ang nagkakan, day kabilang ang mga babae, asin ang mga aki. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indugabos, mga tuga. Minanghagad ako nin dispensa ta, na late mabuksan so simbahan ta. Minsan, ang tao, nagkukulang man. Dahil nagtanog so, apod kaini. So alarm clock kan sa tuyang mga sakristan, kaya dahil managi mata, bata, malipot-lipot ang panahon. Kaya pasensya na po kamo. Kung malibong pampayon nindo, nagungurub-ngurub pa kamo, pagparatindog dyan sa luwas, halian na nindo. Tanganing maugma kitang magselebrar kay ning banal na Eucharistia. Mga tugang, magayunon ang mga andal na ipinapaabot sa tuya kan mga babasahon. Urog na kan ebanghelyo. May nangyaring milagro. Ang milagro na nangyari physicalmente na hali sa 5 tinapay asin 2 sira, napakakan ang 5,000 o 5,000 lalaki. Dahil dyan binilang sa mga babae asin sa mga aki. Nakapakakan, nakahusto, sobra pangani. So 5 tinapay asin 2 saro, duman sa rinibong mga tao na pinakakan. Ano ang nangyari? Kung mabalik kita duman sa Ebanghelyo, asin susugon ta sa istorya, magayon so nangyari. Enot, nagsiblag ko taan kagurang na naghanap sindanin lugar na harayo asin siblag sa publiko sa mga tao. Tanganing makapaghurup-hurup asin makapagpamibi sa mga pangyayari na ang nangyari, ang sinundan ka ni, pinapugutan si Juan Bautista. Kaya nagsiblag mo ng kagurang na dapat magpahingalo mo na kita, dapat maghurup-hurup, dapat kita mga ji mo na. Alagad na araman kan mga tao kung saan siya maduman, kung saan na lugar siya maduman, kay riba sa mga disipulos. Aram ta na sa puntong ini, bidbido na si Jesus. Dakulo na ang nagsurunog sa iya, ang naglalapag sa iya, ang naghahanap sa iya. Bako sana na magdangog kan magayono na mga katukduan niya, ang kadunungan na nagtataon ng liwanag as in inspirasyon sa inda, kundi pati sumay mga mahihelang aram na kan mga tao na nagbubulungan kagurangnan, su mga malalang helang, su mga dainang paglaom na helang na may kabulungan pa, nabubulungkan kagurangnan. Kaya, bakong makangalas na pigahanap siya, pirmi siyang pigahanap pigsurunod. Minsan, gusto niya magpahingalo, dahil pwede, tauyan na naman sa mga tao. Ngunyan, pagduong niya, nainuta na sindakan mga tao duman sa paduduman na ninda. Nahiling niya sa mga tao, asin naherak siya sa mga tao. Dangan, binulong niya sa may mga helang duman. Inot na tatandaan ta, naherak ang kagurangnan sa mga tao. Ang milagro, ang pagtabang, ang pagsimbag sa sitwasyon, ang pagbago kan kamugtagan o sitwasyon, minapoon sa pagkaherak. Nahiling kan kagurangnan. In other words, na-assist niya. Madalan taman lugot niya, natatao kita maghiling-hiling. Kaya, kung kita
nagmamangno, kung bako kita indifferente, nahihiling tan kamugtakan. As in, naghahagad ang kamugtakan in kasimbagan. Kundi mapon ito naman sa pagkaherak. Kung daig kang pagkaherak, minsan anong kamugtakan dyan, daig kang maitatao, daig kang maiambag, daig kang magibunin, ano pa man tanganing mabago ang sitwasyon. Kaya kayo po ang mahali sa pagkaherak. Pero ang pagkaherak na ipinahiling kan kagurangnan, dahil natapos sa pagkaherak sana, may ginibos siya. Binulong niya sumay mga helang. Igwa pang pangangaipo na dapat simbagan. Itong mga tao, gurutom ito. Bako sana sa tataramon kan Diyos, bako sana sa paghanap din kahulugan, pakasabot. Asin kung ano man ang mga kahapotan nila sa buhay, bako sana ito ang pagkagutom nila. Physicalmente, gutom sinda. Dahil sinda mga kakanon. Yaon sinda sa alanganin na lugar. Girarian kasimbagan kan kagurangnan, pakakanon sinda. Iyo ito sunahiling kan kagurangnan, nahiling niya sa sitwasyon, asin igwas siyang piggibo, asin gigibuhon, asin igwas siyang solusyon. Ngunyan hilingon ta so kamugtakan kan mga disipulos na pinapagurumdum kita na data pag-arugan, kundi ang pag-arugan tan kagurangnan. Ano so sistema kan mga disipulos? So mga disipulos, nag-antisipar man ko ta, nag-assessment siya, sinda. Kundi sa laso assessment ninda. Anahiling ninda problema, dahil sinda nag-isip ki solusyon. Anahiling ninda, bako sindaan matabang, kaya mautak man sa mga disipulos, ang sabi sa kagurangnan, surubula na iyan ng mga tawong iyan. Harayo, siblag ining lugar, dayan kikakanon. Paano yan? Paharalian na iyan. Pakbarakalanas sinda kan sadirin dang kakanon, bahala naman sinda. Garu-arog kan ang tuno ninda. Bako tayan responsibilidad kagurangnan. Bahala naman sinda sa buhay ninda. Paharalian na pahalian na yan, subulan na yan, dahil na kita dyan makiaram. Over-functioning na, bako na yan sakop kang trabaho ta. Pero ibaan kagurangnan. Sabi kan kagurangnan, dae, pakakananindos sinda. Siguro nag-isip sa mga, kami mapakakan-kaan? Paano man ang mapakakan? Sobrang 5,000. Paano may iyan? Ang sabi kan mga disipulos, kagurangnan, aniyaon tadigdi, 5 sanang tinapay, 2 sira. Ang sabi kang kagurangnan, darahan nindo, digdi sako. Binindisyonan, kinua, binindisyonan, binaak, dangan itinao. Tandaan tayo na sitwasyon na yan. Kinua was taken, binindisyonan, binaak, asin itinao. Ano yan? Sa inyo yan nangyayari? Sa Eucharistia. Kaya ining pangyayari ini, pasiring ini, antisipasyon ini, sa Eucharistia na mangyayari na itinugdas ni Kristo kan ultimong pamanggi. Pero balikan tagiraray sa istorya. Pagkatapos ka ito, pinataukan kagurangnan sa mga disipulos. Dangan, gabus nagkarakan, nagkabarasog, subra pangani. Kaya, dakulan adal digdi. Duman sa mga disipulos, nakitaan mga disipulos rumdumunta. Daita ipag-underestimate kung ano anyaon sa satuya. Ano anyaon sa imo? Minapoon ang milagro, nakakakapag-cooperar kita sa Diyos kung minapundo kita pagtaram na 5 man sana, 2 man sanang sira anyaon sa kuya. Pag ang paghiling mo, pirming kulang anyaon sa imo, bakang supisyente, dahi kang magiginibo. Pirmi kang talang, dahi ka mahiro, dahi man ako. Sisay man ako, ano man anyaon sa kuya? Para ini, dahi man akong inadalan, ano man ikakontribo ko? Ano anyaon sa imo? Kasabi ta, daing hahagado ng kagurangnan sa imo na daing dyan sa imo. Daing man sindapig pa milagro kan kagurangnan, daing man sindapig pa produce. Sige, mag-produce ka mo kitinapay, daing
Ang sabi kan kagurangnan, ano anyaon sa indo? Darahanin do sa kuya. Diyan binapon ang milagro. Pag binapundo kita, kan paghiling kaniya unsa sa tuya, na dai pwede, na kulang. Pag ang paghiling mo kulang, pirmi talaga ang kulang. Ang hahanapon mo, so para sa imo pirmi, takulang pirmi ang paghiling mo kan bendisyon kan Dios. Kaya pundon tayo na, dae man ako, kulang man ini, ano man ang magiginibo ko, si isay man ako. Wala man akong kakayan, sala iyan na mindset, sala iyan na pag-isip. Kaya, mapuon ang milagro, pag dinarata ang anuman na yaon sa tuya, sa kamot nin Diyos, siring ka itong ginibo kan kagurangnan, kan itinaw sa iya so 5 sira, 5 tinapas, asin 2 sira, binindisyonan, asin nakasimbag kan pangangiipo sa puntong ito. Kaya, iyo yan ang isipon ta, pagtubod sa Diyos, bakong pagkatakot. Takot kita, daytang kaya. Pero ang may pagtubod sa Diyos, dae kaya tayan, pabindisyonan tayo ni sa mahal na Diyos. Ang Diyos ang naghihiro, ang Diyos ang nagtatrabaho, kita mga instrumento sana. Itaw ta sana sa iya, kung anong mananiyawon sa tuya. Pati ang sa diri ta, itaw ta, asin tatabangan niya kita kung ano ang mangyayari, kung papaanoon iyan. Kaya siring kayan ang pagtubod. Nagtutubod kita sa kakayahan kan Diyos, bako sa kakayahan ta. Nagtutubod kita na ang Diyos igwa kan gabos. Na siya ang matabang sa satuya. Kundi kita inapod na magpartisipar. May tinaw sa imo sa Diyos, ibalik ta sa Diyos, bendisyon ni kagurangnan. So sa dirita na pagiling takulang, na igwa kong imperfection. Sa kana, minsan iyo yan ang mga attitude ta. Ngunya na so, ang hinagad kang kagurangnan, ngunyan itao mo sa ngunyan, bakong sa aga, bako sa sarong bulan, bako sa sarong taon. Takon minsan, bako na ngunyan mo na. Pagigwan akong oras, kulang ang oras ko. Ano niyaon mong oras? Maski diit. Alimbawa, para mahapit ka. Alimbawa, kung bako ka na duman, sarong mo, sarong nindo nag-i-star. Sumagurang mo, gururang na. Hapiti man lamang minsan 10 minutos. Tanawa man daw, kaputi man daw ang gamot. Kugusa man daw, riparoha man daw. Pero kung matarang busy yun ako, para dit na oras. Minsan masabi kita, maluya ako, imperfect ako. May mga kakulangan ako sa Diyos. Bako ako maninigo para sa simbahan. Dae ka maghalat na maging perpekto ka, taday ka magiging perpekto. Gabos na tao, may kasalan. Alagad, gabos man kita, inaapod na magserbi. Pag nagserbi ka sa simbahan, bakong gustong sabihon, perpekto ka, day kang kaniknan. Puro kang banal. Yung naghihingawa kitang maging banal, maging matanos, maging maray na aki kan Diyos, maging maray na Kristiyano. Pero day kita mahalat na bako ako angay dyan, bako man ako arog pagkainin. Dae, ngunyan, pirmi ang pigapod gan kagurang nan, ngunyan na. Day ka maghalat na maging mayaman ka. Mataw ngay ako dyan, makontribo ngay ako. Pag nanggana ako sa loto, day ka man manggagana. Piraman sanaan manggagana. Bako man kita gabos manggagana. Ano ang yaon sa imo? Na pwede mong ikatao. Day ka maghalat na maging mayaman ka pa. Ano ang pwede mong ikairas minsan din? Bako man sa na material na bagay, bako man sa na kwarta. Dakulang kang pwedeng ikatao, talento, panahon, kakayahan, oras, etc. Iyo yan ang pwedeng ikatao ta. Ang pagmangno sa kapwa, ikakatao ta yan. Ang pagkaherak, ang pagpatawad, gabos iyang tinapay, gabos iyang sira, na pwede tang ikahiras. Kung halimbawa, nadidipisili ka magpatawad, di ito sana ang kakayan ko magpatawad. Napapatawad ko sana sa mga tao na diit man sana ang ginibo sa kuyang sala. Pero sa nagibo sa kuyang nindakula o nakatraidoran, da ikaw napapatawad. Darahon mo sa kagurangnan, iyan ang diit na yan. Tanganing tabangan ka makapagpatawad, kanda kulang pagkakasala sa imong kaniba. Iyan, sa madaling sabi mga tugang, igwa kitang kakayan na gibuhon ang gabos. Kung darahon ta sana sa kagurangnan, dahi na kita maghalat. Kaya magpasalamat kita sa kagurangnan na igwa kita.
Kundi midbidun ta naigwa kita, na tinawan kita. Pabindisyonan ta sa mahal na Diyos, tanganing maging instrumento kita. Ngunyan, sa lambang misa, binabaakan kita kan kagurangnan, hinihirasan niya kita. Kan sa iya man sa nang tinapay, kan sa iyang hawak asin dugo, itinataw sa tuya. Tanganing kita, iyon maging tinapay. Na ang pagluwas ta daradara ta si Jesus. Iyong ikataota, iyo itang kairasta. Iyo yan ang pigsasabi sa kang kagurangnan sa loob kanyo Eucharistia. Ano niyaon sa imo? Itao mo sa iba. Anong pwede mong ikatao? Bendisyonan ko, darahan digdi. Iyon dinadarataga mo sa Diyos. Sa loob kanyo Eucharistia. Susadiri ta, sugabus ta, etc. Pinapabendisyonan ta. Taaning pakatapos kang misa, handaan buot mo, ang isip mo, na itao mo ang pwede mong ikatao, na itinao man sa nanin Diyos, na sinusugo ka, ika ang magpakakan. Ano ang yaon sa imo? Darahon mo sa iba, itao mo sa iba. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibukan langit asin kandaga. Kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo. Bugtong nakik kan Dios. Asin namon dagikan sa mabaw kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daily na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig sa hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa god sa kagadanan na sinilinubong, asin kanikatulungal daw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sayang kadan dahil katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtawnin buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kay baka na asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan. Asin kan buha na maabot sa panahon. Amen. Amen. Tiripon siring kandakol na tawo sa Ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Dios. Magdurulo kitang may pagsarig sa langit no na Ama, na daing nagkukulang sa pagmangno sa iyang nangangaipong banwaan. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon, asin sa gibo, sa pagkamuot, asin pagmakulog kang Diyos, sa mga nagugutom, asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita maging mga lalaki asin babae na namimibi asin maging andam sa paghiras ng panahon asin kakayahan sa pagtabang sa mga nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kang kinaban asin mga yaon sa mga pwesto ng kapangyarihan, magtabang sa matanos, asin makatawong pagtagtag kang yaman ning kinaban, na daing nasyon ang magsakit ning gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin nagsasakit, makamate sa saindang buhay kang nakakapakusog na pagkamuot kang Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing amagadan, magugma sagkod paman sa daing sagkod na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang sa tuyo mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no nama, danay nagirumduma kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak. Panungaan sa mong puso kan sa imong pagkamot asin hare, pagtuguti kaming makasuhay sa imo huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kabilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dolot asin sa pag-ako kan pagdolot kan sakripisyong espiritual. Himoa kami minsan mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. itaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas, na danay sin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamanadaing kasakoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugok mo sa mo ang paratubos man sana. Binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing, mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay Bakan Gabos na Angeles asin Santos nagpapahayag sa imo nin pagtubod mogmang nagsasabi.
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kapanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taaning para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugarin niyang bot, pinasuliban sagod sa pasyon. Nagkwasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni. Tayni ang sakuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuaman niyan, in kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin maginom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kakurangnan, ipinapamalitan mo. Ay pagkabuhay mo liwat, ipinapahayan. Sagot na ikaw, Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakad sa mong papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa sigabos na santos, na kaidto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkani gumaging keras, kabuhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pagkatong
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mogmang paglamasin pagdatong kan sa mong paraligtas na Jesu Kristo. Ulita sa imong kaneon, asin ang kapangyarihan, siningman ang kamunawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpaparaan mga kasalan at ginawa. Kahit aking kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparaan mga kasalan at ginawa. Kahit aking kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparaan mga kasalan at ginawa. Hawing kami ni katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag maumayan.
Sumami po. bi kita. Kagurangnan, antabay kandaing tapos na tabang ang mga binabago mo huli kad langit non na atang asin sa daing untok na pagsurog sa inda pagkanigawa sindang magkamit kandaing tapos na pagtubos huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer during the Triduum in honor of Saint John Marie Vianney. Heavenly Father, with grateful hearts, we gather as one family of faith in this Triduum in honor of Saint John Marie Vianney, the humble cure of arts, whose life of holiness, prayer, and selfless service became a beacon of your love and mercy. Lord, you called him to shepherd your people with compassion, wisdom, and unwavering faith. Through his example, teach us to seek you in prayer, to love the Holy Eucharist, to receive the sacrament of reconciliation with sincere hearts, and to serve one another with humility and generosity. As we celebrate these sacred days, renew within us the desire to grow in holiness. Bless our priests, strengthen them and their vocation, protect them from all harm, and fill them with the shield of Saint John Marie Vianney, so that they may faithfully proclaim your word and lead your people closer to Christ. We also pray for an increase in priestly and religious vocations. May many young men and women respond generously to your loving call to serve the Church. Through the intercession of Saint John Marie Vianney, grant us the grace to persevere in faith, to become witnesses of your gospel, and to live lives that bring glory to your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint John Marie Vianney, patron of priests, pray for us. Tukaw po ang gabos para sa magkapirang paisi. Magkakaiba po kita ng ikadawang kolekta para sa ongoing formation of the clergy and pro-seminaryo. Enot, sa maabot na Agosto 11, Martes, alas 9 ang aga, iyo ang Pilgrim Mass para sa Misa Nominario sa kaumawa ni Nuestra Señora de Salvacion, kang Vicariat of Saint Raphael, Vicariate of Saint Raphael the Archangel sa Oroan, Tiwi, Albay. Imbitado po ang gabos na makisumaro sa nasabing aktibidad. Ikadua, ang Archangel Voices Choir naghahanap ng mga bagong miyembro. Iniimbitaran ang mga jóvenes na edad 15 anyos pataas na handa asin komitadong magserbi sa Diyos. Sinda nagsiserbi kada Domingo sa oras na alas 3:30 ng hapon. Sa mga buot mapabilang sa nasabing grupo, mag-message na lang po sa saindang Facebook page Archangel's Voices o kontakon ang numerong 0966-04-20763. Donation, July 28, Anonymous, 200. July 29, Carmelite Adorers of the Holy Trinity, 500. July 31, Anonymous, 1,000. August 1, Selena and Family, 3,000. And Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverendo Padre Leandro P. Murillo. Tindog po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo ni Dios na makakamhan,
Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.